Cyflwyniad theatrig yw'r gystadleuaeth yma, lle bu angen gwneud cyflwyniad hunan-ddewsiol. Cafwyd 4 cais. This competition is a theatrical presentation with competitors needing to choose their own piece. 4 entries were had. Yn drydydd, in third, Clwb Ffermwyr Ifanc Uwchaled, Clwyd. Hello, hello, hello. O, reit dda. Pawb yn rhoi cameras nhw ymlaen, please. Bore da, croeso. Diolch i bawb am ymuno'r pwyllgor. Pwyllgor, hylendi, diechyd a diogelwch, tyledau cymunedol dim. Ia, reit, oce. Wel, braf gweld cymaint ohonoch chi yma. Felly, ia, nawn ni ddechrau drwy cyflwyno'n hynna'n. Doris, Marian ysgrifenyddes, erswch. O, Doris, o'n i'n meddwl sy'n ni'n cychwyn efo'r cadeirydd. Sorry? Yn ail, second, oedd Clwb Ffermwyr Ifanc Llangybi Eryri. Ydy Ionna'n bresennol? O, anghofyn si ddeud! Mi ddod o bora i ti ddeio i rwt hyn yma. Dweud bod ti fath na badjar ers nos galan. O, wel, dyna ni ta. Os di lliwio'ch gwall yn bwysicach na chyfeddol blynyddol cymdeithas hel mwyaf dian godau gael bentych, mi anghofio ni'r cwbl lot am benni dyddiad ein helfa gynta. O dowch, war hisiad, da ni gyd ar big a draen, eisiau gwybod pa ddiwrnod fyddwn ni'n mynd i'n hel ein cnwd cyntaf o'r dian lenni. Helo. Hwrri mod i'n fwyd. Sa fath i'n neud bod munud yn tu yma. Sa fath, wedi methu bach pwysig da. Do, y gofresti, a goffawi. Da ni Bill Gates ddim yn gwneud dioddau i lol am proffesiynol fel yma. Dyna'r pwyllgor yma ddim yn clywed. Felly dwi'n i ddiddymu fo, ywan. Be cloret? Ac yn gyntaf, and in first place, Clwb Ffermwyr Ifanc Dyffryn Coffi, Sir Gar. Ond dyw pethau ddim yn iawn. Mae digon dy fi weid, cofiwch. A fi'n siŵr byddai neb yn credu bod dim taten o broblem gyda fi. Ond dyw'r teimladau go iawn ddim yn dod mas. Fi bron yn marw eisiau gweud bod pethau ddim yn reit. Bod fi ddim yn reit. Ond fi methu ffindo'r cryfder. Mae iechyd meddwl gyda ni gyd. Rhannwch y baich. Mae'n amser i siarad. Drwy niwl y wawr, mae hael ar fryn. Daw dydd, daw bore newydd.